Ирыстоны Хуссар хай зӕдбынат кӕй у, уый арӕх сфӕлхат кӕнӕм нӕ лӕвӕртты, уымӕн ӕмӕ нӕм ис дзӕвгар сыгъдӕг бынаты дзуӕрттӕ, кувӕндӕттӕ, кӕцыты арӕзтмӕ истори кӕронмӕ иртӕстгонд нӕу, хӕсса иуӕй-иутыл ӕрмӕг дӕр нӕ фӕарӕм. Фӕлӕ цы арӕзтӕдтыл ссарӕм информаци, уыдонимӕ зонгӕ кӕнӕм сымах дӕр. Уый дӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ телепроект цы сусӕг кӕнынц. Нӕ ногдӕр историйы ис сымбӕлӕн ахӕм цаутыл, кӕцытӕ комкоммӕдӕр ӕвдисӕн сты, дзуӕрттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ, сыгъдӕг зӕдтӕ адӕмӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, ууыл. Зӕгъӕм, 2004 ӕмӕ 2007 азты цаутӕ. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ Ирыстон ӕцӕгӕйдӕр зӕдбынат у. Нӕ алыварс ис тынг бирӕ дзуӕрттӕ. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ дӕр стӕм ахӕм бынаты. Нӕ фӕстӕ ис Цхетайы дзуар. Уый дӕр, куыд иннӕ дзуӕрттӕ, афтӕ ирон адӕмӕн рагӕй фӕстӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. Ӕвдисӕн стӕм 2004 азы цаутӕн. Ацы ран лӕппутӕ лӕууыдысты, ирон лӕппутӕ хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ сӕ знӕгтӕ куы хстой, уӕд диссаг уый у, ӕмӕ сӕ иу дӕр цӕф нӕ фӕцис. Оши бынат та хуыйны Цхетайы Ме ӕмсыдысты цалдӕр хъӕуы. Прис ӕмсыдис, Аргуис, Берула, Еред. Мӕ иу тынг ам ӕрбадӕн дӕр-иу нӕ уыди афонмӕ. Ӕртыккаг майрӕмбонӕй нысан кӕнӕм Куазӕнӕй. Куазӕн куы райдыдта ӕртыккаг. Мӕ уыйас кадӕн кодтой мӕ 2004 азы. Хӕст та куы райдыдта, уӕд лӕппутӕ ссыдысты ардӕм уымӕ уыйразмӕ. Нӕуӕдзӕм азты хӕст куы уыдис, уӕд гуырдзиӕгты къухы уыдис. Мӕнӕ лӕппутӕ сбырстой ардӕм. Мӕ гуырдзиӕгтӕ цалдӕр сарӕзтой попыткӕ ӕмӕ йӕ бачахстой ӕмӕ сӕ нӕхи лӕппутӕ ныхмӕ лӕуд радтой. Мӕстӕй дӕлӕ блиндажтӕ скъахтой сӕхицӕн, мӕ цардӕм уыйас ӕхст фӕкодтой минометтӕй, пушкатӕй, минометтӕй мӕ тынг хъӕбатыр фӕлӕудысты. Мӕджы иу лӕппу дӕр шеф нӕ фӕцис. Ам-иу смена сарӕзтой ӕмӕ-иу кӕрӕдзи ивтой, дыгай суткӕтӕ-иу лӕудысты. Мӕ иу хатт сӕ ӕрыййӕфта обстрел. Мӕ нӕ суспеват кодтой блиндажтӕм бонӕгон. Мӕ балыгъдысты Жуары хуылфмӕ. Мӕджы иу ӕфтӕсӕй балыгъдысты, мӕ ма иуӕн йӕ прикладкӕ шуитти зындис мӕ ахызтиджы Носкускӕй хонӕм, афтӕ ахызтис осколокмӕ. Уӕртӕ уым та ӕрхаудта 2 метр дӕлдӕр. Кришалджы не рхаудта, уӕд нымаши ферӕуыдис, фӕлӕ къул не скъуыдтӕ кодта. Осколкатӕ уӕртӕ ирын дӕр зынынч. Мӕн лӕппутӕ уый оскат кӕнынч, уарзынч ашы бынат. Сцӕм байданч, йӕ боны дӕр, нӕуи дӕр мӕ бузныг зӕгъын байданч Хуыцау ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕппутӕ ныфс дӕтта сӕ хъаружинӕдтӕн мӕ Хуыцауы фарсмӕ, сӕ зуӕрттӕй сӕ сӕ ныфс. Мӕ сӕ зуар дӕр бахъахъхъӕдта. Херен уый фӕстӕ мӕнӕ 2019 азы сӕ райдыдтам аразын, куыд ма йӕ загътон, афтӕ Ортъеуы зуар. Джеры Кришӕ раивтам мӕ, мӕнӕ Шагай Черепица, Браскӕсы Германийӕн заказ кодтам мӕ сӕ иу лӕппутӕй чи лӕууыди ӕмӕ Сергейы ӕви йӕ сарӕзта иуылдӕр йӕхи фӕрӕзтӕй. Мӕнӕ цыдӕриддӕр ис, уымӕн ӕмӕ Гришайы загъта мидӕгӕй, мӕнӕ срӕсугъд кодта йӕ басӕвӕнтӕ ӕмӕ мидӕгӕй дӕр ӕстӕккӕ фендзыстӕм, уым дӕр тынг рӕсугъд. Мӕ фондз бонмӕ раивтой, ӕвсе бригадӕ кӕсӕр бакодтам, сомихӕгты уыдон сӕбӕх куыстой. Бирӕ фӕлӕудыстӕм ам, ӕз слӕудтӕн лӕппутимӕ декабры. Фӕстӕдӕр стӕн хӕст нал ййӕфтон 2004-йы. Мӕ хам кӕрӕдзи ивтой пятый батальонӕй хонӕм, афтӕ уыдонджы лӕудысты. Ну, нӕхъӕн горӕттӕй, уӕлӕйзаджы хъӕутӕй дӕр цыдысты, фӕкастысты иу лӕппутӕм. Стӕй куы рсабыр та-иу апырх сты, алчи йӕ хъуыддаг кодта, фӕлӕ бирӕджы фӕлӕудыстӕм нӕ мах. Стӕй нӕ раивтой миротворец, стӕй та джудо лӕудысты. Мӕ 2000 стӕм аз куыди хӕсты, уӕдмӕ фӕлӕудысты миротворец. Стӕй уый фӕстӕ, хӕсты фӕстӕ фарастӕм, 2009 азы уӕртӕ фалдӕр паук кӕй хонӕм, пауктӕ уымӕ хонынц мӕ хӕлуарӕг ома. Шалдӕр, дале Солнечные дӕр исхизӕн, Иридӕй дӕр исхизӕн, мӕнӕ Присавлтӕ дӕр исхизӕн, афтӕ тынг стратегический бынат у. Уӕд уже пограничниктӕ уырыссӕгтӕ лӕудысты. Сетаджы фӕстӕмӕ мах слӕудыстӕм. Уӕд уыдыстӕм уже Министерство обороны чи уи. Мӕнӕ тӕккӕ дӕр хам ӕрхаудта сыфтӕртӕй нал зыны. Хам ӕрхаудта снаряд. Ну, дӕрддзӕфты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй, ӕрхаудта, фӕлӕ мӕнӕ хам иуыл ӕввахс ӕрхаудта мӕ уӕд та уынӕм, куыдӕй ныскъуыдтӕ кодта, къулы фӕхъӕнтӕ кодта. Хам бӕлӕстӕ сты иуылдӕр рынчын. Уыййасджы фехстой гуырдзиӕгтӕ мӕ бӕлас, иу бӕласджы нӕхъӕн налимӕ хус кӕнынц. Не зафтӕнхъӕл дӕн, мӕ уый та уыдысты йӕ къултӕ. Йӕ алыварс уыдис къултӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уым дуртӕ ирын зӕххы бын ацыдысты, фӕлӕ мӕнӕ куыд уынӕм, бирӕ дуртӕ ис. Ам ӕввахс сӕрӕг дӕлӕ бынийӕйттимӕ, куыд загътон, афтӕ нӕ. Ирын ам афтӕнхъӕл дӕн, мӕ мӕнӕ монахтӕ чи сты, уым сын гӕнӕнимӕ исты скъитӕй хонӕм, афтӕ мӕ вӕйын байдауы. Дӕлӕ мӕсыг кӕсы, уымӕ ӕввахс у. Сава комплекс кӕй уымӕ ӕввахс. Мӕцхъетӕ жуартӕ сӕмӕ хонынчумӕ ма Цхеты жуар дӕлӕ Ерын Гуырджыстоны кӕсы, уый в честь животворящего креста. Чырыстийы дзуары номыл. Мӕ гыццыл часовня у, мӕ уый номыл у. Къулӕсты иууылдӕр хъан. Мӕ ахъуыды-ма кӕ, миномет фехстам, та уӕлийӕ сымбӕлдимӕ, та уӕлийӕ фехӕлдимӕ, крыша уыдис иууылдӕр шиферы. Стӕй хӕст фӕстӕ раивтимӕ, та стӕй уже черепица раивтам мӕнӕ. Аш натуральный черепица. Мӕн амыди ӕнӕхизӕн. Мӕ уӕрагыл лӕууыдысты ӕмӕ мӕнӕ йӕ обзор уыди дӕлӕмӕ, шалдӕрронмӕ. Мӕ-иу уӕлийӕ хъӕдтӕ сӕвӕрдтой, стӕй сыджыт, ну, иуӕй покрышкатӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй куы рхауа снаряды амортизаци кӕна. Ну, ныккалдысты, уже саладзысты. Мӕнӕ иннӕ. О. Нӕхицӕн кӕнын, чо. Мадоны ды сектор, сектор кӕсы обстрелофон, чи иу ушедӕм, иу нӕ ушедӕм арӕзт уыди. Хам та-иу куы лӕууыдыстӕм, уӕд-иу къӕвда куы уарыди, уӕд-иу балӕууыдыстӕм. Мӕ гуырдзиӕгтӕ уыдысты дӕлӕ усырдыги, дӕлӕ ды сарабугтӕйттӕ. Мӕ-иу куы фехстой дӕлийӕ, ӕввахс уыдысты. Ауырдыгӕй-иу ӕхстой, уӕлӕмӕ иууылдӕр. Мӕнӕ сты тӕбӕгътӕ. Сӕ песок ныккодта мӕ срогвӕрӕнтӕ. Едун нӕвӕгтӕ балхӕдтам. Ашы дуар та лӕппутӕ сарӕзтой, сӕхӕдӕг ӕй схастой се ккой, ме сӕвӕрдтой. Калгабыртӕ, Чырысти, Мады Майрӕм Троица, Крест, пророк Давид, Вацила, Никола ӕмӕ Георгий Победоносец. Миротворец куы слӕудысты мухфӕстӕ, уӕд ахӕм къултӕ уӕлийӕ хӕлынбыттыртӕ уыдис ӕмӕ-иу дуртӕ калдысты. Мӕ лӕппутӕ рӕхстыстау миротворецтӕ чи уыдысты, уыдонмӕ байсӕрстой йӕ идӕй гаджикӕй чи уымӕй. Сӕмӕй дуртӕ мал калой, мӕ мӕнӕ сплитка кодтой. Уый фӕстӕ, фӕлӕ 2011 азы мӕнӕ сахуырстам дзӕбӕх, иконатӕ бакодтам, срагъвӕрӕнтӕ, мӕнӕ керамогранит кӕй хонӕм, уый ӕмӕ черепица ивӕд. Ну, крыша дӕр йӕ раивтам, йӕ алыварс дӕр ын срӕсугъд кодтам. Хадон уыдысты, афтӕдон ниссатӕ хонынч. Хад асы ниссатӕ уыдысты сӕхӕдӕг вӕрӕнтӕ сты. Хам сӕмӕсты хафтӕ мӕ хай хуыйны престол. Гӕнӕнимӕ сауджын йӕхӕдӕг куы службӕ кодта сӕлдарӕй, уӕд ӕй престол, хай жертвенник, хай кӕмӕн афтӕ диаконник хонынц. Рӕвӕрдтай ма иннӕгӕй, хай бирӕ адӕмӕн нӕ уыди. Мӕ дӕлӕбын йӕ кӕсы монастыры уыди, уым дӕр йӕ дзӕбӕх рӕстӕджытӕ хъуыды кӕнч ссӕдз монахиняйы. Мадам-иу кадджын бонджын бинонтӕй чи уыди, цахӕмтӕ цыдысты монастырмӕ. Ӕвсе монастыри зурынчофт. Бирӕ нӕ уыдысты. Уым дӕр гӕнӕн ис мӕ дыууӕ-ӕртӕ иунӕгӕй. Гӕнӕн иунӕгӕй дӕр чидӕр сарӕзта. Ну, бӕрӕг нӕу. Нӕ бон лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕххуысгӕнӕг нын уӕд сыгъдӕг бынӕттӕ ӕмӕ нӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ фыдбылызӕй хизӕд. Ног фембӕлдмӕ!